Gör bak gördüm. Var diyorum. Ben şunu hepsi tek tek boşaltacağım mı lan? Anam. Aha birini kırdım. Al kırdım. Kim uğraşacak lan bunlarla böyle? Ben. Şimdi bunları sen tekrar bir de sen geri koymaya çalışırsın ha. Aynen. Rafı bağlayacağım ya o yüzden. Sadece şu başları boşaltıyor lan. Öyle yapmayı planlıyorum. Ha, hepsini Şu an boşalt. gördükten sonra. Ya kırmıyor. Dikkat et hepsini de kırma da. Bak ben de yardımcı olayım hadi. Dur birkaç tane atacak. Tamam. Bir elden anlatayım mı? Elleme öyleyse. Niye ayırdın bunu? Küflü bu da. Küçülü. Böyle çıkmaz yani. Eskimiş. Nereden biliyor çıkacağını oğlum? Koy sen dene. Yumurtalar bayağı eski çünkü. Şey yapmış ya patlamış bu yumurta. 45 yıllık bunlar biliyor musun? Nasıl çıkarmayı düşünüyorsun sen bunu? Oğlum yumurta küçülmüş ya. Oğlum malına şey getirirsin ha. Ulan makine çıkartmıyor derler ondan sonra. Yok oğlum bunlar ayrı ya. Benim için mühim olan tavuk yumurtaları. Şu beyaz yumurtalar benden arkadaş. Ne? Yani bizim malzemeler. Acayip tut da düşürmeyelim bunu. Çok sıkı tutarsam. Fark eder mi yok? Kaydı gördüm kaydı. Nereden çıktı lan bu şarkı? Maşallah maşallah. Şu uyanmışlar tek düşsün arkadaşım. Bak damından diye atlayamadım diye. Ulan diye bunlar uzaya çıktı lan diye. 3-4 tane yumurta kırar şimdi bu. Ben büyüyorum. İnşallah üstte kalırlar. Yani. At sen bu makineyi ne zaman teslim atıyorsun? He? Sıkı tut da bana yumurtalar geçmesi lazım. Oğlum sen benim müşterimi elimden aldın. Ne güzel ben makineyi okutacaktım. İyi önce Bunlar da dövüşürüz. Şuraya bastır bakalım bana. Birimiz şuraya aşağıdan bastırıyoruz. Bunun derecesiyle tavuğun derecesi farklı oluyor mu? bu 16 günde çıkmaya başlıyor. 16 günde çıkmaya başlıyor. Bıldırcınlar. 38 derece gerekiyor. Ben 37,5 derece. 27,5 derece gerekiyor. Yavrular çıkıyor. Yeni çıkan tavuk yavrularının bacaklarından ayrılan genç geçiyorlar. Yiyor böyle. Fıldır fıldır geziyor amına koyduğum böyle lazım. Bir de hızlı var. Acayip hızlı gidiyor lan. Bir de küçücükler amına koyduğum ya. Yakalaması zor oluyor de. Öyle olacak zannediyorum ben onları elime alınca. O kadar onda halim oluyor. Ben bir kere tavuğu çıkarttırdım bunlardan 2-3 tane. Öldürüyor ya. Tavuğu öldürmezler, bir şurada benim öyle. Melez olmuyor mu lan? Ne? Bıldırcın tavuk karışımı. Tavuklar tavuğun altına yumurtasını koydu. Cin tavuğundan belki olabilir. Yok öyle değil lan. Bıldırcının dişisine horozu koyacaksın. Ne? Horoz. Yok tavuğun şeysini alsak bıldırcına O olmaz birader. Birader. ırkını karıştırsak olmaz mı? Ay ırkı karışmıyor mu diyorum. Birader. He. Oğlum o Bak bacak kadar bir hayvandan bahsediyoruz ya bu hayvan. Tamam, anladım. Niye yapma planlıyoruz bu hayvana? Yine büyük baksana şuna. genetiğini değiştireceğiz. Zaten horozun dişini gördürsen hemen bunu kesmen lazım. Neden lan? Oğlum işte hayvan çıktığını düşünsene ki. Hayvanı tepeden çıkan diye. Hadi onu da geçtim. O hayvan orayı nasıl... Ha bak şırıngayla da olur canım, ne olacak? Şırından alacağız, mont alacağız. Hayvan olabilir. Ha. Önce avucuk bir yapay tavuk yapman lazım. Yok ya, böyle tavuğa gerek yok. Ee? Ama tavuk tepesine binerken He, buradan kafası olabilir. Yok canım, boğalarda şey yapıyorlar ya. Sahte şey yapıyorlar. sen biliyor musun ki? He? Biliyor musun? Ha. Ne? Fazla da inceye girmeyen de. Bana onu söylesene ama ben Allah yarabbim. Al bir tane de bilgi alıyoruz da muhabbet ediyoruz lan işte. Şimdi kırtaşa kıralım. Direkt ırkları karıştırdık. Ay Murat. Abi şaka yaptın gel. Abi şaka yaptım. Çatladı galiba bu. Allah şaklar sen ne oldu? Aha o beyni patladı. Evet ama. Geçen Lan yumurta makul. biliyor musun? He. Ulan yumurta çıkmıyor diyorum lan. Niye sen çılmış? Karıştırdım böyle. Ulan çok patlıyor abi. Bomba gibi patlıyor ama. Bırakıyor mu? Bırakma ya ne bırakma. Tavuk bırakma. Kim diyor sen öyle şeyleri? Bırakma diye. Bırakma. Atik benim kola yeme. Niye?
Hacı abi. Burada bir kutu var. Yok hemen o kutu. Bak değil mi? Değil mi abi? Bakma abi. Bir verebilir. Adama dedim burada dedim. Şey var birader dedim baktı şene geldi ya lan. Niye öldürdün lan? Yeter. Bak. Kalk bir kere. İlak bu belli. Ulan. Hay ulan. Nereden buldun şu şarkıyı? Ulan dışarıda kar yağıyor ne yapalım? Bir şey demedin yine yanlış anladın. Ya iki iş yapalım. Dışarıda çekiyorum millet yanlış anlamasın. Affet bak. Dışarıda kar var. Ulan bu senin pencere açıldı birader. He? Öbür türlü. Al. Aynen. Sebebi şarkının. Sebebi neydi ki? Sebebi neydi ki? Benim telefonda şarkı çalıyor mu acaba ya? Aynı aldım demin ne aldım Oğlum ya? senin telefonun açılıp kapanması bile bir mucize. Oğlum ya. Açılsa kapansa yıkar. 25 lira telefon aldım, çok mu? Aldın mı? Bir de şarj makinesini aldım. Oh. Oo. Bak. Ya, iPhone sesi de efsaneymiş ha. Ha? Ben rüzgar mı? Hangi? Ha oraya rüzgarı bak. Yok birader onu hayvan doğarken sıçmış üstüne. Ha doğmuş bir de üstüne sıçmış. Yorganda. Hayır. Allah. Çek. Çek. Ne ya? Şey ya. Şevke mi geldi lan? Yorganda diyor, kere var diyor. Öyle mi olmuş? Ha. Ne kadar olsun? Vallahi böyle diyor. Kıvırcık bunlar abi. Bu ayrı bir dert ya. Ati 100 yumurta koyamadım bak. İyi bir yumurtası lan. Hadi 135 Tamam şurada zaten bir hafta var 135 yumurta. Ya 500 yumurta koyuyoruz makine. Ne öyle diyorsun? Çok yok. Yorganda kenar var. Tamam. Buradan da geliyor mu? Senin burada telefon çekmiyor mu? Tepedekiler var. Ha? Telefon çekmedi de tam. Şeylerden alan burada biraz daha yumurta var. Hazır biraz. Bırakayım mı? Ulan evine. Biraz daha. Öyle. Bunlar. Yumurta da kalitinin tek adresi. Atilde yumurtacı. Levent Kırca gibi. Atilla yumurtacılık. Levent Kırca gibi. Elinden bir yumurta koyacaksın. Ooo hangi tavuk koyuyor lan bunlar? Bunun yumurta, bunun tavaya girmiyor diyor yumurtaya bak. Onlar şey yapıyorlar amcam. Ayrı koy. Bunlar ayrı. Bunlar etlik. Çocuklar butlar. Ha ne bak ben yumurtanın kalitesini anladım. Çatır çatır böyle. Aha ses geç yapasın dedi. Vallahi billahi çok sakıncalı işler. Çocuğum bak. Ben o yumurtaları düşürme. Hangi düşürürse düşürme da düşürme. Gene bizim medenimiz dedim galiba. Aga ilahiyat titriyor elemanın bak. Gerçekten çarpar. Çabuk lan çabuk. Gitti lan. Kaydoldu lan sayı. Ya bir tane daha var. Yok şu ana kadar 2 tanesini kırdım birader. Bir de çıkarttım. 52 kırık. Ha, 52 kırık. hangisi? Öbürkü. Böyle bak. Bok yapmışlar. Sıkıyorlar birader üstüne. Ulan bir kuşmuş 1 kilo. Hacı. Hacı yatmaz. Şu rafı şöyle tutun bakalım bana ya. Sen hiç geldin. Bir yerler yapayım. Ulan arkadaş çok mu kafan ağrıdı? Aklımdan çıkmıyor. O da mı? Şimdi nasıl bir tiryaki oldun ki hocam eskiden böyle değil misin sen? Eskiden nasıl uğraşıyordum? Ben böyle değildim. Eskiden ben böyle dedim yaşarken oldum ya. Ben böyle Bir de bunları buradan alıp alıp bir de böyle koyması var arkadaş. Bir Hey. yoruyor beni gari o iş bir yoruyor. Kaplanla beraber. Boşaltır hadi. Yok ben bunları öyle var onu diyorum da. Ulan bakıyorum dolabın içi yayıp bu.
Bir oradan tülüyor, bir oradan. Hakikaten ya o benim de başıma geliyor ya. Ya aslında şey değil de şimdi erken çıkım oluyor. Mesela 17'ye şey yapıyor hesaplayayım. Ben 15 dilim alıyorum derler. 15'ten başlıyor çıkma. 15 dilim alıyorum ben. Ben bir kere onun hatayı yaptım. Dolabı bir açtım onu yarısı aşağıda gidiyor. Yayıldı valla. 50 kadar. Bunlar düştü mü de böyle artık hayır etmiyor ya hayvan. Çatlar ayrılıyor düştüler. Benim de işte böyle dolapla. Bu 2 kere benim başıma geldi. Yalnız dolap tek. Ha. İki raf koyuyorum ben. Üstüne de siyah kasalar var ya bak. Hı hı. O zaman başka yumurta var. Yay öreceğim yumurtaları. O da başka yumurta var mı? Yok. Tamam bitti. Burada var ama. Bu ne olmayacak mı? Alacağız. Sonra bunları yapacağız. Tamam mı? Burada yok. Allah Allah. Yorganda kemer var. Dışarıda kar yağıyor. Kar Ah. Müşteriler burada hiç yapma bak. Örümcek abi. Varan sinek yapışın abi. Kahvenin saygısına söylüyor. Bu ne bizim oğlan ne ettin sen? Şuraya doğru koyayım azıcık onu doğru var. Senin yumurtaların çoğu çıkmayacak ben sana diyorum. Onu ben de biliyorum biraz da zaten. Oğlum abi şu raf en azından bir büyük çıkan 2 aylık var. Niye yemedin oğlum bu da yumurta? Evet. Millet zır zır yumurta yemek için o da kırıldı. Giden bizim değildi de. İsmail abi tam geçti. Çok küçük lan o. Kılavuz. Nasıl bir kılavuz abi? O nedir lan? İnsan ifade mi bunu oluyor? Hiç utanmadım ben bunu. Sen de olmuyor bunu bilmiyorum. Hiç utanmadım bunu çıkarırken. Tamam mı? Valla. Ben bir görmüyorum orayı. Hani gözüne görüyorum. Daha bir tane daha var. Ona ama 2, 4, 6, 7 tane var. Bunlar çöpe gidecek He? ya. Bunlar çöpe gidecek. Ya başka yok o zaman bundan başka. Şeyin Şimdi altlarda tavuk mu koyacaksın? Ha, Kaç tane? çok koymayacak. Bizim Tavuk tavuğun koyacağım, biraz da yarın koyacağım. Yarın taze yumurta gelecekti. Abi çok hassaslar ya, hemen çıtık diyor ya. Dokunmaya kaç gelmiyor. tane öğretir? Benim? Kaç tane kadın? Yok, 40 yetimlerler ya. Sen kaç tane kadın şimdi? Senin 2 tane millet oldu. Zahit kaç tane var? İşte, Burada kaç tane var? bilmem. Yok ayırdın mı? Bunlar 20 tane. Hesaplarını bilmiyorum. Hesaplar olsa da Bırak koyma. patlıyor bile atar. Ben patlamadı seviyorum. Ben patlama. 1, 2, 3, 4 tane ayırdım. Lan motor bunu hızlı çevirmiyor değil mi lan? Bir hızlı çevirirse var ya hepsi dökülür patır patır. Yok. Kadar yakın çıkıyor. Hatırlamam biz burada bir denemeler yapıyoruz. Bir de değil abi. Bizim bura bile havai fişek fabrikası gibi oluyor var ya. Kaç okula geliyor. Şimdi bu bana başlayacak. Bak çalışmıyordu. Bunlar dönmüyor bilmem ne. 12 otla denedik. Şeyler dönmüyor. Raflar. Ondan sonra sürücüyle denedik. Ses geliyor içinden dönmüyor. Motorla küsüyle denedik. Yine dönmüyor. En son 220 bir dakika bir pof. Bir anda yüklenilir mi o kadar? Bir tane 24 yaptık, beyin yaktık. Bir tane su falan yaktık, beyin yaktık. yaptık bir tane motor yaptık. Ulan dedim arkadaş kimse rahatsın ya. Şimdi arkadaşlar. Valla oğlum. Ya Bitirecek galiba oranın niye öyle desin? hani o 12 voltluk pervaneli fanlardan vardı. Ne oldu lan? Hala var. Ha? Hala var. Kanunlar benim olacak işte. Nerede? Kim bize? Alacağız. Oğlum bu nasıl yumurta dolmuştu ya? Yamuk mu? Çiftsiz. Siz Bu da pişmiş ya. Bu da pişmiş yumurta mı oluyor ya? Ulan geçen tavuk. Gir arıyor, doğru gir arıyor. Çağırsaydı mı? Sabır arıyordu. Neyse.
hemen samandan bir kol yapalım. Argu var bir içine, tamam mı? Tavuğu tuttuk, koyduk. Hiç kalkmadı. Hemen direkt yaptı. 10 dakika sonra da olmuş. Bir bağır oraya mı? Bir şey arıyor. Yani Ayam Cemani var mı buladı be yumurta? he? Bulunur mu buladı yumurta Ayam Cemani? Ayam Cemali. Ha. Zor. Yok mu? Zor yani. Tavuk. Siyah tavuk. Tavuk olacak hem de siyah yumurta. Ha. Ya tavuğu lazım değil bana, yumurtası lazım. Yumurta siyah değil. He? Yumurta siyah değil. Ben de siyah sanıyorum. Ha öyle diyorlar. Siyah değil, kahverengi. Yok. Kanı da şey değil. Kahverengi. Eti de siyah değil. Eti şey. Sadece ayaklarına şeyler mi? Yok derisi simsiyah. Yok Bir de bütün orada bulanık şeysi, yumurta var ya, tüyleri tamam. müyleri şey simsiyah. Derisi. Derisi de. Ha. Eti de normal tavuk gibi, eti de şey. Alım. Koyu renk. Oradaki şeyler var bakayım var. Ne istiyorsun oğlum? Bir tane şey var. Lan burada yumurta mı? Onu Orada. Yok orada. Ha. Ha, YouTube'da kanal var bir tane. Adam yetiştiriyor, Ayam Cemani yetiştiriyor. Adam kesti bacağını kırmış hayvan. Kesmem lazım dedi. Bakalım dedi, bir efsaneyi de burada öldürelim falan dedi. Kanı siyah akacak mı dedi. Kesti. Kan normal kıpkırmızı aktı. Şey değil yani. Siyah değilmiş. Eti de siyah değil. Onu da denedi. Kestiği hayvanı pişirdi falan. Ha derisi simsiyah. Şey yaptı. Deriyi yüzdükten sonra içi de nasıl biliyor musun? Senin mont rengi gibi bir şey böyle. Gene şeyleri Yağlı. kemik tarafları gene biraz siyahımsı renkte böyle. Kemiğe yakın taraflar ama diğer taraflar normal o renkte. Oğlum bunu bize zenci tavuk ya bunlar da millet. Milletin satma şu zencileri bunları. Etmen eylemen gider. Ondan sonra saat lazım mı bir? Yumurtayı ben koyayım ya. Yumurtadan bir şey çıkmaz mı? Ne o? Koy lan koy. Koy be ya. Niye çıkıyor böyle en son graba bakarız. Ulan buna deve kuşu yumurtası koysan var ya. 2 tane anca alır işte. Ya her rafa birer tane koy, 2'şer tane koy, alır la. 4, 2, 4, 6, 8 tane alır. 8, 8 tane alır. 16 tane yumurta alır. Deve kuşu. Gördün Sen her rafa 4 tane diyorsun. yani. Ha, çıkımlar- Sıcaklığı kaçta çıkar? Sıcaklığı Aynıdır ortalama değil mi? Fazla mıdır? biraz daha fazla olur. Bazılar çölde duruyor. Ha. 45'e doğru da yiyeceğim. Nemi de ayarlama lazım ona göre biraz fazlaca. Abi bunu Bilen hangi fazla tavuk değil. koyuyor benim acaba? He? Çok merak ediyorum. Hayvan bunu nasıl çıkarıyor acaba ya? Ne lan? Hayvanın kendisi zaten dana gibi. Bu da Hayvanın sonra pin dana gibi de birader. Şu Ya ama 7 metreye kadar çıkıyormuş boyları. Afrika deve kuşlarının. İzledik ya 7 metre diyor. adam gösteriyordu pişirmesini Yani şeyi de. inekler şundan bundan uğraşana öyle şeylerden tadamayacaksın ya. Birader dadam mı sen? Ben bu sene Sen nohut tuttuğun ekeceğim. elinde kalıyor. Ati, bu sene nohut ekeceğim arkadaş. Tutuyor. Sonra sen onu niye tuttuğunu unutuyorsun. Ya unutmasa. Solucan aldım. Bir tane hıyar kuruttum. Solucanları nasıl yapıyorsun sen be? Nasıl yetiştireyim solucan? Vallahi. İyi köz. Çay kahve içeriyor, yediriyor işte. Şey abi. Kahve İskender getirdim. kebap de. Geçen kahveyi almış kendine. Ne olacak bunlar? Birader bunlar birazcık geçsin bunlar. Geçen kapakları göğersin benim için ne var ya. Yalnız o siyah olan birader çay paksi mi herhalde? Koronet monet istiyorlar da. Dedim ama dedim bu nedir böyle? Yapmak ne dedim. Dinlemedi değil mi? Dinlemedi mi? Evet Ha, arkadaşlar. onu Bunu da buraya takıyoruz. Taktın mı? Ondan sonra İş hallolacak mı şimdi? Sonlara bakma. kabloyu da buraya bağladık. Bundan sonra gül. Oğlum uçup gitmiyorum lan. Dönemlerinde iyice böyle tarla bahçe işine sardım. Bu tarla bahçe işi 4-5 seneden beri devam ediyor benim. Şimdi arkadaşlar. Gel bakalım buraya Hacı abi. Evet. Tarla işini unutma. Ben hem satarım hem şey yaparım. Lafımı unutma. Yalnız Ulan bir pens olacak. Oğlum, Ne çocuk? bu raflar niye böyle? Ne var orada? Biri aşağı bir yukarı bakıyor gibi. Öyle diyor. Tamam, Sallasa yeter. kertebeline sıksana. Var mı kefede? Yok mu? Yandan da görür müyüm? Bu ne? Allah'ın pensi var burada. Şşş. Pense olmazdı kendine de. Ne ya? Sıkacak ya. Ben şimdi kertebe gördüm ya. Vardır altta bir sürü malzeme var. Karı gördüm. Ya arkama geçerek böyle olacak. Bak. Yok sen çok yanlış anladın. Mesela normal katman bahsediyoruz. Bunu öyle bir işten söylüyorsun ki. Direkt bestesi geliyor böyle. Çat. Neyse, Gitti. dedim ben soğan ekeceğim.
Bir dakika. 12 kilo soğanları aldım. Hadi. 12 kilo soğanları aldım, tane sürdüm. Az gerken etmişim. Bir gar yağdı. Bir gıra soğanla yandı. 12 kilo kalıptan 15 soğan almışsın. O ne lan? O evin önüne ektim. Sen kapalı hastayı bırak. Leğenlere ektim ondan fazla var. Bir sağlam dayanak da geçti. Ondan bile topladım. Dur bak. 400 kilo toplamışım yine. İyi ya. Neyse. Bu sene soğan ekmişse biber para yaptı 6 milyon. Vallahi bu iş tutacak dedim. 8 dönüm biber ektim. 1 liraya satan olmadı. Ondan sonraki sene, Ben senin elini attığını kurutmuşsun. ondan sonraki sene Ben çocuğu küçükken de annem bamya Ben ektim. diyorum küçükken de ilk doğduğun zaman diyorum kuru bir yere kalmış. Nerede diyorum. Aynen. Abdesti sağlam aldırmamışlar. Ondan sonraki sene bamya işi çıktı. Aha ben bamya ekeceğim. Bir tarla bamya ektim. Ay hiç oradan yarım yapsana şu işi. Bir tarla bamya ektim. O sene ben de mazak yedim ya. Halı sahadan berbat oldu. Sırf çim. Bamya görünmüyor arasında. Sürdüm. Bir tarla dar ektim. Darı geç kaldı satamadım. Ben salaş yapaydın da vereydin inek sahiplerine. Ördeklere verdim. 38 sene orada buldu elimde. Evet arkadaşlar. Alan satan yok. Vallahi bu sene nasipse nohut var. Nohut. Bak mont Hayır tarlayı ikiye böl bari. Biraz nohut ek, biraz başka bir şey ek. İkisinden birisi tutsa sen çok ötekinin zararını kapatırsın. Ben nohut ekeceğim. Öbürküne biber ekecek. Benim işime karışmadı. başlama sistemi bu birader. Var mı sıkıntı? Yok. Şimdilik yok. Şimdi motoru yapacağım. Yanan mı motor? Bu dakikada 2,5 devre olan bir motor. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Ne oldu? Allah belanı. Ne oldu lan? Yandı mı lan yoksa? Arkada şey var birader. Ne var lan? Otomasyon mu var? Otomatik. Otomatik bu da sert mi yapıyor? Vay ne yes baby. Ben de buraya indir bakıyorum. Al bakalım. Evet, bunu da oraya kaydırdık mı? Gerçekten işimiz Bakalım kalmadı dolabın ya. elektrik kaçağı var. İşimiz kalmadı. Ate dolabın elektrik kaçağı var arkadaş. Nereden bileyim lan? Ben elektriği duyarlıyım. Şöyle şutla geleceğim. Şu şekilde, şu metale tersinden sür dedim. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Korkutun beni bir ya. Çok suyu fazla koymasın ya. Bir tane şiite. Yetmez. Allah ben bir tane koyuyorum hepsini çıkarıyor. Aha bak işte alındı. Bak çenesi yükseldi. Peki yeterli ya. Ama bu İstediğim şeyi yakalayamadım. 3-4 günde bir bakacaksın yalnız buna. Şşş. Şu en altta köpüğün altını del. Bak bak. Yok bunu ben Ama açarım ya. sıkıntı olmaz. Şöyle şuraya gidelim suyu gömmek için yani. Açarım öyle sıkıntı olmaz. Onları Gördün mü bak sistem bu. Usta. He gördüm birader. Tamam bir şey demedik bunu siz ellemez. Kapat. Bıldırcınlar 13 günde çıkmaya başlıyor. Tavuklar Evet, 17 günde. 17 günde. 16 Ha. günden itibaren çıkmaya başlıyor. Tavuk 23 müydü? 21. 21 günden. 20'de başlıyor da. Ha. Biz yanları- Çıkmaya başladığınızda alıyorsunuz başka bir yere koyuyorsunuz. Orada çıkıyorlar ha? Burada koyacağım. Burada Ha. Orada çıkıyor. O hem gelişim hem oluşum hem gelişim. Ya boşver hem gelişim bunlar ya. Olay oluşumla gelişim aynı. Oluşum çıkıyor.